call in Yuma. Shit, Maria, Dini, Putin, Ninja, Ninja, Puerto, Mabiani, some occupation. Welcome everyone to our ninth Hyojeong Peace Festival organized by Myanmar. And I am Sunny from Myanmar and tomorrow, no left parish. Tomorrow got made that is a parish. We are your MCs for today. Okay, I don't make any much tomorrow to the sheet, so not to see video. Machine Surya camera and if you are with us, please turn on your cameras and show everyone your beautiful faces. Wow, so many viewers. Okay, what you should do now is Rabbi at the one hour shake. Nimaro, It seems that today we have participants from different countries and regions. So, tomorrow makes you up today? Indochina, South Asia, Central Asia, South Asia, Oceania, and many more. LFP Festival. But it's not just any festival, it's Hyojeong Festival. What's Hyojeong? Hyojeong Soragalo, Nizamu, Sinagamu, the Jimmy Yane, Yamajang Nalamu, Usapure, Glowed Hyojeong is a new word which represents a whole group of values, such as respect, goodwill, and filial piety for elders and each other. Nimaro, tomorrow, and today, we want to emphasize the importance of these virtues for all of us. Now that you found me, Mr. Arnold, to the Jessica Mare, Hero, Dine, Hyojeong Ninja, Poroma, Pianist. We also want to thank the participants for being with us and welcome everyone to today's Hyojeong Peace Festival. Today's event is being held in Myanmar with translation into 7 languages. So, for those who need a translation, please go to your language channel. You can do it. Also, please leave your comment and feedback to us in our chat in any language. Sorry, Nipina Sayamilana, the Nichimari Puego, Jujunika, the same people don't have to buy it. Is a preview, we have it by any. Our technical staff will also send out the YouTube links from today's event in the chat. Please share it. Today, we will go to buy it in the Chagaro, tomorrow morning in Machine. So we need to tell you, Marigo, who you people yet, Tamu Susan, Today, we are doing this peace festival because we want to raise our homeless brothers and sisters in Myanmar
တို့တောင်းဆိုတဲ့ဒီလိုရဲ့အကူအညီကိုအကူအညီလိုအပ်နေတဲ့မိသားစုများကလေးငယ်များကိုထောက်ပံ့ပေးဖို့ရဖြစ်ပါတယ်ရှင် We ask your donations to support families and children in need. ဒီလူတွေရဲ့နေတစ်စင်းကျမတို့တွေအများကြီးလူတန်းနိုင်ပါတယ်ရှင်ဥပမာအနေနဲ့ဆန်စီစာခောက်ဆွဲစီတုပ်ဘူးအဝတ်စားစသဖြင့်လူတန်းပေးနိုင်ပါတယ်ရှင် With that, we can help a lot. We can give rice, noodles, canned food, and clothing. ဒီ season ကိုကြည့်နေတဲ့မိသားစုတွေအနေနဲ့ထောက်ပံ့ပေးဖို့ရဖိတ်ခေါ်ရပါတယ်ရှင်ဥပမာအနေနဲ့ပံ့ပိုးသူတွေလက်တော်၎င်းလူတွေဖြည့်ဝင်သူတွေနဲ့တော့ပါဝင်ပါတယ်ရှင် So, all families watching this program, you are all invited to support. Be a sponsor, be a donor. အားလုံးကိုလက်ခုပ်အဝတ်တီးဖို့ကျေးဇူးပေးပါရမိတာခံပါတယ်ရှင် Let's give a big hand to welcome all of you. ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ရှင်ဒီညစာပြီးတော့အောက်မှာပေးထားတဲ့ link ကနေတစ်ဆင့်လူတန်းနိုင်ပါပြီရှင် Here's the link below. You can start to donate right now. ဟုတ်ကဲ့အခုချိန်မှာတော့ကျမတို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုအစပြုလို့မှာဖြစ်ပါတယ်အစပြုပြန်ရအတွက်ကျမတို့အနေနဲ့ငင်းချိုင်းရေးတန်စင်လေးနဲ့အစပြုမှာဖြစ်တဲ့အတွက်အားလုံးပဲဒီလိုကဏ္ဍထောက်ပေးပါရမိတာခံပါတယ်ရှင် To start our program, let's join us for the National Peace Anthem.ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်အခုချိန်မှာတော့ဒီနေ့အတွက်ကျမအနေနဲ့မိတ်ဆက်ပေးချင်တာကတော့ကျမတို့ရဲ့ဒီထောင်သူဖြစ်တဲ့ဒေါက်တာဆမ်ယမွန်းနဲ့သူရဲ့ဇနီးဒေါက်တာဟချာဟန်မို့ညီချင်းမိခင်တို့ဒီလိုပဲဖြစ်ပါတယ်သူတို့ဒီပွဲကိုပြုလုပ်နိုင်တာကလည်းသူတို့ရဲ့ကျေးဇူးကြောင့်လည်းမကင်းပါဘူးဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့အနေနဲ့အားလုံးနဲ့သူတို့ကိုနေစားသမှုနဲ့ကျမတို့ခေါင်းရပြဖို့ရန်ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ရှင် You know, today we come together because of our founders, Dr. Samyamun and Dr. Hyojeong, the Mother of Peace. Because of them, we can bring this event together. With that, let's show our respect with a help out. ဟုတ်တယ်ဘာလို့ချိန်မှာတော့ကျမအနေနဲ့မိသားစုများကိုဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ရှင်ကျမတို့ရဲ့နင်းချမ်းသောမိသားစုဒိတ်ထံကိုကျမတို့နဲ့အတူတကွပေါင်းပြီးဖို့ရဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်အားလုံးလည်းဒီလိုတော့အတူတကွပေါင်းကြပါစို့ Now we would like to invite all our families. And let us now offer our determinations to raise good ideal families by joining us in this Families Pledge for Peace. Let's join together. မိသားစုဒိတ်ထံကျွန်တော်တို့မိသားစုများသည်သူတစ်ပါးအတွက်အသက်ရှင်နေထိုင်ခြင်းအဖြစ်နှလုံးသားဤစစ်မှန်သောချစ်ချင်းမြတ်တာယဉ်ကျေးမှုကမ္ဘာလောကကြီးကိုတည်ထောင်ရန်အဓိဋ္ဌာန်ပြုပါ၏ ခုချိန်မှာတော့ကျမတို့အနေနဲ့ကျမတို့ရဲ့မြန်မာနိုင်ငံနဲ့မြန်မာလူမျိုးများအတွက်ညီချမ်းရေးတရားဘောပြောရေးနဲ့မျိုးလေးချင်းများအတွက်ကိုကျမတို့ကစတာမီတာခံယူမှာဖြစ်ပါတယ်စတာမီတာကိုအားလုံးနဲ့တူကပေါင်းပြပါရမိတိုက်ခံပါတယ်ရှင် And now we will have our prayer for this program for peace, prosperity, and hope for Myanmar people. ချစ်ချင်းမြတ်တာပရိဒအဖွဲ့ကဥသိချင်းပါတယ်ငြိမ်းချမ်းရေးဘောတော့ငြိမ်းချမ်းရေးစကားပြောကြတာပုံပုံနဲ့အမှန်တမ်းမှဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်ပါတယ်သဘောတူတဲ့ပုံကိုယ်တွေဖွဲ့စည်းထားတဲ့ဖွဲ့စည်းသဘောတူသောနိုင်ငံများစုပေါင်းဖွဲ့စည်းထားတဲ့ဖွဲ့စည်းဒီပုဂ္ဂိုလ်အသီးသီးဖွဲ့စည်းပြီးနိုင်ငံအသီးသီးစိတ်တူမှုများညီညွတ်ကြခြင်းဟာညီညွတ်ရေးကိစ္စအသီးသီးကိုပြီးစီးဖို့ရအကြောင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အမြဲတမ်းချမ်းသာကြောင်းပါပဲစိတ်တူမှုများညီညွတ်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များစိတ်တူမှုကိုများညီညွတ်ကြတဲ့အဖွဲ့အစည်းအသီးသီးတို့ရဲ့ကိုကျင့်သီလပျက်စီးကြောင်းတရားပေါင်းကိုကောင်းကောင်းသတ်ဖြတ်လောင်မြိုက်တတ်တဲ့အကျင့်ဟာလည်းပဲမိမိတို့ငြိမ်းချမ်းရေးကိစ္စအစရှိတဲ့ဆံရကိစ္စအသီးသီးကိုပြီးစည်းစေတဲ့အတွက်ကြောင့်ချမ်းသာကြောင်းပါပဲဘု
ရားရှင်ကတဏှာမှာသူမှန်တယ်ငါမှန်တယ်သူ့အဖွဲ့ဒီမှန်တယ်ငါအဖွဲ့ဒီမှန်တယ်သူ့နိုင်ငံမှန်တယ်ငါနိုင်ငံမှန်တယ်လို့အငင်းဘဝနေကြမယ်ဆိုရင်မငြိမ်းချမ်းတဲ့အကုသိုလ်တရားတွေတော့ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်အဲဒီတော့မတူညီကြတဲ့ပြောဆိုချက်မတူညီကြတဲ့ယူဆချက်တွေဟာအမြဲတမ်းကြောက်စရာကောင်းတဲ့မညီမချင်းချွန်းဆိုတဲ့ဘေးဆိုးကိုဖြစ်စေတတ်တယ်လို့ရှုမြင်သုံးသပ်ရပါတယ်။ငင်းခုံမှုတရားကင်းပြီဆိုရင်အမြဲတမ်းငြိမ်းချမ်းတဲ့တဦးနဲ့တဦးညီညီညွတ်ညွတ်ပြေပြေပြည့်ပြည့်ဆက်ဆံကြပါဘုံဘုံတို့ဒါဟာဘုရားရှင်တိုင်းဆုံးမထားတဲ့အဆုံးအမတရားတော်ဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့ဘုံဘုံတို့ချစ်ချင်းမြတ်နာပရိဟိတအဖွဲ့ကနေဦးစီးကျင်းပတဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးပွဲတော်ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့နိုင်ငံလူနိုင်ငံသားကဘာသူကဘာသာအားလုံးငြိမ်းချမ်းရေးအသီးအပွင့်ကိုခံစားကြပြီးတော့ငြိမ်းငြိမ်းချမ်းချမ်းနဲ့ကိုယ်ကျမ်းမာစိတ်ချမ်းသာတာနဲ့နေထိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဖြစ်ဖို့ဘုံဘုံတို့အနေနဲ့မေတ္တာပို့သပါတယ်နီးကပ်ကြည့်လိုက်ပါငင်းချရေးနဲ့ပျော်ရွှင်မှုအတွက်သူတို့လေးရဲ့ညှို့လင်းချက်နဲ့ဆန္ဒကိုတင်တွေ့ပါလိမ့်မယ်သူတို့ရဲ့ဖြူစင်မှုသည်ကျမတို့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်အိမ်မက်များအကြောင်းကိုသတိရစေပါတယ်ကျမတို့မြည်သူဖြစ်စေဘယ်မှာနေထိုင်ပါစေကျမတို့အားလုံးရဲ့မိသားစုတိုင်းနိုင်ငံတိုင်းဟာပျော်ရွှင်ငြိမ်းချမ်းမှုနဲ့ထိုက်တန်ပါတယ်လွန်ခဲ့တဲ့ရာစုနှစ်နှစ်ခုအတွင်းငြိမ်းချမ်းရေးမိခင်ဖြစ်တဲ့ဒေါက်တာဟဂျာဟမ်မိုဟာမြန်မာနိုင်ငံရှိပြည်သူများအတွက်ချစ်ချင်းမြတ်တာနဲ့ပျော်ရွှင်မှုများဆောင်ကျဉ်ပေးရန်မပုံမပန်းလှုပ်ဆောင်ခဲ့ပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံရှိတန်တောင်ကြီးမြို့အသက်မွေးဝမ်းကျောင်းတင်နန်းကျောင်းများပညာသင်ဆုနဲ့ကျန်းမာရေးထောက်ရှောက်မှုများမှာတစ်ချက်အမျိုးသမီးနဲ့ကလေးငယ်များတိုးတက်ကောင်းမွန်စေရန်လှုပ်ဆောင်နေပါတယ်။သင်္ခုံမှုများစွာရှိတော်လဲငင်းကြရေးမိခင်လေးကန့်သက်ချက်ထက်ကျော်လွန်၍သူမငယ်စဉ်ကတည်းကပေးခဲ့တဲ့အတိုင်းကောင်းငင်ပုံအတွက်ဂရုတော်များကိုဖြည့်ဆည်းနေစေဖြစ်ပါတယ်။ကျမတို့ရဲ့ငယ်စဉ်ကစိတ်ကူးရင်အိမ်မက်မှတ်ခဲ့တဲ့အတိုင်းငင်းကြရေးဆိုတဲ့အတိုင်းဝိုင်းကိုမြင့်တင်နိုင်ဖို့ကျမတို့ရဲ့လုပ်ဖော်ကိုင်ဘက်တွေနဲ့မိတ်ဆွေတို့အတူပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ကလှုပ်ဆောင်ရရှိပါတယ်။ဒါကတော့အချိန်တော်ကောင်းမှုဖြစ်ပါတယ်လူသမိုင်းတွင်အကြောင်းလဲတစ်ကိုမှတ်သားမဲ့လူမျိုးဆက်တွေဖြစ်ပြီးငင်းကြရေးမိခင်နဲ့အတူမြန်မာပြည်ကိုချစ်စေရန်9ချိန်မြောက်ကျုံကျုံငင်းကြရေးပွဲတော်ကိုစီစဉ်ဖွဲ့စည်းခဲ့ပါတယ်ငင်းကြရေးမိခင်ငင်းကြရေးဖခင်ငင်းကြရေးညီကောင်မောင်မများ၏ပံ့ပိုးကူညီမှုထူထောင်ခြင်းဖြင့်ငင်းကြရေးမိခင်နဲ့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်နေပါတယ်လာမည့်ဒီလ2022မှာ9ချိန်မြောက်ကျိုးချုံငင်းကြရေးပွဲတော်မြန်မာစံတော်ချိန်နနက်မှာကျင်းပမည်ဖြစ်ပါသဖြင့်တက်ရောက်ပါဝင်ရန်မမေ့ဖို့ဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်ရှင်အလူငွေများကိုတော့ဒီမှာပြထားသည့်အတိုင်းနိုင်ငံအလိုက်ဘဏ်အကောင့်များမှထည့်ဝင်လူဒန်းနိုင်ပါတယ်ရှင်ပျော်ရွှင်ကြမှာတော့မြန်မာနိုင်ငံကြီးကိုအတူတကွပြန်လည်တည်ထောင်ကြပါစို့အားလုံးကိုထူပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်တဲ့အစီအစဉ်ကိုတွားဖို့ရတဲ့အစီအစဉ်ဖြစ်ကြပြီလား Are you ready for the next part? ခုချိန်မှာတော့ကျမတို့ရဲ့ HYSP English ကျောင်းသားများမှလှပတဲ့ဒီလေးထုံးစံနဲ့အတူတူကျမတို့အားလုံးကကောင်းမွန်တဲ့သချင်းလေးအကောင်းဆုံးသချင်းတစ်ပုဒ်ကိုတည်ဆုံသွားဖြစ်ပါတယ်အားလုံးပဲလက်ကိုပြပြကျေဆိုပေးပါရမေတ္တာရင်ခံပါတယ်ရှင် Let us now watch a song performance by HYSP English students showing our beautiful Myanmar culture. Please give a big hand and enjoy. Let us welcome! Ya swin te miele dwe
ထောင်တောင်မကရှိနေတဲ့ ဒီမြေကြီးထက်တို့ညီကိုများပေါ့ ရောင်ဒီမြင်ပါပြီဒီထောင်ရညချမ်းရဲ့ချင်နာပြတ်ဆက်လက်ချစ်ချင်နိုင်ရမည်လာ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 စီလုံးကြမှာတို့ရဲ့နာကလာမလေး ဆန္ဒမှုပြေနေမခွဲကြတို့မကွဲပြပါဘူး အတူတူတူတောင်စင်လူဟာလူပဲမို့ခွန်းလို့စိတ်နဲ့ပြန်လဲစောက်တည်မယ် ရာဇဝင်တဲ့မျက်လက်တွေနဲ့ထောင်တောင်မကရှိနေတဲ့ ဒီမြေကြီးထက်တို့ညီကိုများပေါ့ ရောင်ဒီမြင်ပါပြီဒီထောင်ရညချမ်းရဲ့အချင်လာပြန်ဆက်လက်ချစ်ချင်နိုင်ရမည်ညာစီလုံးကြမှာတို့ရဲ့နာကလာမလေး စာနာမှုပြည့်နဲ့မခွဲချတို့မကွဲပြပါဘူး အတူတူတူတော့စင်လူဟာလူပဲမို့ ခွန်းလို့စိတ်နဲ့ပြန်လဲစောက်တည်မယ်ရာဇဝင်ထဲမြင်လာတဲ့ထောင်တောင်မကရှိနေတဲ့ ဒီမြေကြီးထက်တို့ညီကိုများပေါ့ ရောင်ဒီမြင်ပါပြီဒီထောင်ရညချမ်းရဲ့ အချင်နာမပြန်ဆက်လက်ချစ်ချင်နိုင်ရမည်မိုင်းကလွယ်မှမှုတွေပြုခဲ့တောင်မော်တာရေပြန်တာမခွဲပါဘူး ငါတို့ရဲ့မြေဘိုးဘွားမွေတာတို့ညီမျှရှိပါစေ အမွန်မြတ်ချမပြအောင်ထိန်သိမ်းရမယ်ရိုးရာ တမိုင်းကလွယ်မှမှုတွေပြုခဲ့ တောင်မော်သားမြေပြန်တာမခွဲပါဘူးငါတို့ရဲ့မြေဘိုးဘွားမွေတာတို့ညီမျှရှိပါစေ မြတ်ထားမပြောင်းချိန်သိမ်းရမယ်ရုံရ ရိုးရာ ရှမ်းချင်းပြရခိုင်မုံမကျင်းဖို့ချင်းကရင်ညီညာလက်တွေခိုင်မြဲစွာတိုးတက်ကြပါစေရှမ်းချင်းပြရခိုင်မုံမကျင်းဖို့ချင်းကရင်ညီညာလက်တွေခိုင်မြဲစွာငြိမ်းချမ်းကြပါစေ ရာဇဝင်ထဲမြင်လာတဲ့ထောင်တောင်မကရှိနေမယ် ဒီမြေကြီးထက်တို့ညီကိုများပေါ့ ရောင်ဒီမြင်ပါပြီဒီထာရညင်ချမ်းရဲ့ စန္ဒမပြတ်ဆက်လက်ချစ်ချင်နိုင်ရမည် ရာဇဝင်တဲ့မြက်လက်တွေနဲ့ထောင်တောင်မကရှိနေတဲ့ ဒီမြေကြီးထက်တို့ညီကိုများပေါ့ ရောင်ဒီမြင်ပါပြီဒီထာရညင်ချမ်းရဲ့စန္ဒမပြတ်ဆက်လက်ချစ်ချင်နိုင်ရမည် ရှမ်းချင်းကရခိုင်မုံမချိန်ဖို့ကချင်းကရင်ညီညာလက်တွေခိုင်မြဲစွာတိုးတက်ကြပါစေရှမ်းချင်းကရခိုင်မုံမချိန်ဖို့ကချင်းကရင်ညီညာလက်တွေခိုင်မြဲစွာငြိမ်းချမ်းကြပါစေရှမ်းချင်းကရခိုင်မုံမချိန်ဖို့ချင်းကရင်ညီညာလက်တွေခိုင်မြဲစွာတိုးတက်ကြပါစေ
ရှမ်းချင်းကရရခိုင်မုံမချိန်ဖို့ချင်းကရင်ညီညာလက်တွေခိုင်မြဲစွာငြိမ်းချမ်းကြပါစေ Wow! English ဘယ်လိုမှစပါရဲဒါဒီနေ့ဒီချစ်စပွဲတော့စောစောကြီးတွေတွေ့ရတဲ့သူပဲဝမ်းသာပါတယ်သူပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ဒီခိုက်တန်လေးမှာကျမတို့ရဲ့မျော်လင့်ခြင်းတွေချစ်ချင်းမြတ်တာတွေနဲ့ပျော်ရွှင်မှုတွေနဲ့အတူတူလှပတဲ့အလှပတရားကိုလည်းခံစားရရှိမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်ရှင် Thank you for our beautiful young people from H1SP English class for your lovely performance. In that moment, we really feel hope, joy, love, and beauty. မိတ်ဆွေများနဲ့ညီကိုမောင်များအနေနဲ့မြန်မာနိုင်ငံကိုလူဒန်းပေးဖို့ရမမေ့ပါနဲ့နော်ကျေးဇူးပြုပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံကိုအခုပဲလူဒန်းပေးဖို့မြစ်တိုင်ခံပါတယ်ရှင် Brothers and sisters, let us not forget to send our donations to help Myanmar. Please donate to support Myanmar now. ခုလာမယ့်စီစဉ်ကတော့လာအိုလူငယ်များမှာ cheer the performance ဖြစ်ပါတယ်အားလုံးပဲတူတူကပေါင်းဖို့ရမြစ်တိုင်ခံပါတယ်ရှင် Now, let us cheer performance from Laos. Let's enjoy. Hello everyone we are from Laos please enjoy your song Peace Festival to support Myanmar You are my universe and I just want to put you first You are my universe and It's the night I lie and look up at you With the morning come I watch you rise That a paradise that could capture That's by infinity inside your eyes Never waiting forever baby You are my universe and I just want to put you first You are my universe and you make my heart light up inside 얼굴이 내가 펴 있을 때 길을 숨길이 들썩들썩 And they said that we can be together because we come from this side You are my universe and I just want to put you first You are my universe and you make my heart light up inside My universe My universe My universe And you make my heart light up inside 나는 백진고 너른 사람으로 삽빌 양주이노 또 다른 세상은 비려에 준고 너이자 변자 나의 우추니까 지금도 깨우자 주니까 너 때까지 마치 꿈배 humble 비맞춰 옳은 나라를 하면서 함께 날아가 And I'm without you I'm crazy 자 손은 손 잡아 We're made of each other baby You are my universe and I just want to put you first You are my universe and you make my heart light up inside My universe My universe My universe You are my universe and My universeကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ရှင် Thank you very much for your wonderful cheers and performance. Please once again,
Let's give a big hand. ဒီမှာတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီလိုမျိုးရဲ့လှပတဲ့အကြောင်းဆုံးနဲ့လှပတဲ့အကြောင်းကိုပြပြမှာဖြစ်ပါတယ် She will offer us an impressive video called Colorful Myanmar. နိုင်ငံတနိုင်ငံလူမျိုးတစ်မျိုးယဉ်ကျေးမှုအနေနဲ့လှပတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုဖော်ပြဝင်ငါတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် She will share how we are as a country and as a people and as a culture in a beautiful way. And let us welcome and listen to her message. မင်္ဂလာပါရှင် and a very good day to honorable distinguished guests, excellencies, ladies and gentlemen. I'm Grace, chairman of the UPF Myanmar. Thank you all for giving this opportunity to present our Myanmar and its culture. Let's see how culture developed. Our everyday witnesses and experiences construct our beliefs. Our beliefs make practices in the community. Then practices produce traditions, and at one time, traditions become culture. These all come from our values. There are two different aspects of culture, visible aspect and non-visible aspect. There is a strong link between creative industry and culture development. I do sincerely believe that creative industry development creates culture development, and cultural development is a kind of contribution for national development. Cultural practices and the creative industry among Asian countries have historical relationships. We share similar geopolitical and society development, economic development. These are interlinked with cross-border trade, migration, and cultural exchange activities. Historical culture footprints can be seen through painting at temples, ancient scripts, arts performance, dancing, traditional folk music, etc. Modernization and cultural development are shaping via the flow of information through internal and creative industry development. Originally, Myanmar is land of arts and culture with very creative people. Myanmar has mountain, ocean, seas, snow and sand with beautiful landscapes and various kinds of birds, fishes and animals living around. We also have a diverse culture with over 100 ethnic groups and rich of Theravada Buddhism, carrying along peacefully with other religions like Christianity, Islamic, Hindus, etc. Regardless of recent crisis, we are living with hopes to get back to our peaceful environment out of our unlimited resilience. We need healthcare support, education support, financial support, and social support. It is obvious that we local people are trying hard to take care of each other as much as we can, but year-long turmoil challenges us our limited resources. Here, may I take this opportunity to humbly request for your kindly help towards our people by contributing any amount of donation. Be an ambassador of peace by donating some for UPF Myanmar. Your helping hand is highly appreciated and thanks in advance. Thank you. ရောင်စုံမြန်မာဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးကိုပြည့်စုံစွာပြောကြားပေးသွားတဲ့ Any Grace Season ထိုက်ကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် Thank you very much, Annie Grace Suizentides, for sharing the beautiful message about our colorful Myanmar. ခုလာမယ့်စီစဉ်ကတော့ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံမှာ cheers performance ဖြစ်ပါတယ်အားလုံးပဲအတူတကွပါမိပါရဲ့မြတ်တရခံပါတယ်ရှင် Next, let's enjoy the cheers performance. Let's welcome Cambodia.
close my eye to see, close my eye to see. Every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. Million dreams are keeping me awake. Think what the world could be, a vision of the one I see. Million dreams is all it's gonna take. Million dreams for the world gonna make. For the world we're gonna make. Let's send Mother of Peace Love to Myanmar. Wow! အားပေးရတဲ့ချင်းဒီတစ်ခါနဲ့ဒီလိုကြည့်ကြပါမယ်ရှင် Thank you very much for your wonderful cheers and performance. Please once again, let's give a big hand. ဟုတ်ကဲ့ဒီကမှာတော့ကျွန်တော်ရဲ့နောက် season လေးကတော့ drama season လေးပဲဖြစ်ပါတယ် Reality of Myanmar ဆိုတဲ့ drama လေးကိုဒီတစ်ခါကြည့်ကြပါစို့ Now, the next show in our program is a drama. This is to present to you the reality of Myanmar. Rainy season is on the way, but we have no way to go back home. I do not know where my family will sleep, what my children would eat, what to wear, and whom I should sway. All I can do is pray for them to be in a peaceful land. Messier ချစ်ချင်းမြတ်တာလူတန်းမှုอ่ะဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာနိုင်ငံအတွက်ကတော့အဖို့မဖြစ်နိုင်အောင်ဖြစ်ပါတယ်ရှင် We, the people of Myanmar, really appreciate your love, your offerings and donations. ဒီလူငွေอ่ะဆိုလို့ရှိရင်တစ်ဖန်ပြန်ပြီးတော့ပြုံးပျော်စေနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင် With this donation, we can once again smile.
မရှိတဲ့မိတ်ဆွေတွေနဲ့မြန်မာမျိုးများအနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကမ္ဘာပေါ်မှာရှိတဲ့ကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံအတွက်ကိုထောက်ပံ့ပေးဖို့ရမြစ်တာရက်ခံပါတယ်ရှင် With every Myanmar people around the world, with you and your families, please support Myanmar. အခုပဲမြန်မာနိုင်ငံအတွက်အားလုံးပဲအတူတူကလက်တွဲပြီးတော့လှူဒါန်းနိုင်ပါပြီရှင် Donate now for the poor people of Myanmar. ထပ်မံပြီးတော့အောက်မှာပေးထားခြင်းကနေတစ်စိလှူဒါန်းလို့ရပါပြီရှင် Once again, here's the link below. You can start to donate right now. ဒီနေ့မှာတော့ကျမတို့အတွက်အထူးဧည့်သည်တော်တူလည်းရှိပါသေးတယ်ရှင် Today, we also have a special keynote speaker. သူကတော့ American United States မှာဖြစ်ပါတယ်လက်ရှိမှာတော့အရှာတခွင်ရဲ့ကျမတို့ရဲ့ချစ်လာစွာသော FFWP ရဲ့ဥက္ကဋ္ဌအနေနဲ့တာဝန်ယူထမ်းဆောင်နေပါတယ်ရှင် He's from the United States of America. Currently, he's working on a special mission as our beloved president of FFWPU in all of Asia. ဒီနေ့မှာတော့ကျမတို့နဲ့အတူတူပူပေါင်းပါဝင်နိုင်တဲ့အခွင့်အရေးရတဲ့အထူးပဲဂုဏ်ယူဝမ်းမြောက်မိပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ကျမတို့လူမျိုးတွေအတွက်ညကောက်လက်ပါတဲ့သတင်းစကားတွေကိုပြောကြားပေးမယ့်အတွက်နားထောင်ပေးဖို့ရဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်ရှင် We are very blessed and honored that he can join us today and we are able to listen to his beautiful messages for Myanmar people. Please help us welcome President Hyojeong Peace. Hello, everyone. Hello, everybody. Thank you so much. Thank you so much. My name is Damien Dunkley, and I am here with my family and with you in Asia because Dr. Hyojeong Moon, the Mother of Peace, asked us to be here with you and work together with you. So today we are gathering together in support of Myanmar. And Mother Moon asked me to send her love to you, especially the Myanmar people and all people of Asia. Mingalabar! Hello, everyone. So we believe that every person and every nation has an original value of great beauty and purpose. Don't you think so? Everyone. But at the same time, we fight with one another. And nations fight with one another. Why? What are we fighting for? In one sense, you could say that we are fighting for sovereignty. You could say that human history has been the fight for sovereignty. Do you understand what I mean? So Dr. Hyojeong Moon was born into such a conflict. When her nation of Korea was torn in half between the North and the South. But she was born with a great destiny. A destiny to save suffering humanity. Absolutely, this is true. In order to survive, she needed to escape the North and get to the South. This is a time of war, a time of conflict, a time of great danger. And in order to fulfill her mission, she could not be killed or harmed or stuck behind enemy lines in the North. So at that time, when she was barely 6 years old, picture a beautiful, cute little 6-year-old girl, together with her mother and her grandmother, just 3 women, escaped from the North to the South. The most incredible journey. And she shares that story briefly here in her memoir, which I would like to read just this short excerpt together with you. Please follow. This is in 1948, so she's barely 6 years old, together with her mother and grandmother.
and they're in a village in North Korea. It's nighttime. It's dark now, my mother whispered. Let's go. It was the autumn of 1948, and we left our home in the middle of the night, my mother carrying me on her back and my grandmother carrying a couple of bundles. It is quite a distance from Anju to the 38th parallel, 200 kilometers as the crow flies. We had to walk for days and days to cover that distance. And we took every step on that journey with anxiety, fearing for our lives. At night, we slept in empty houses, and when the morning dew fell, we would start again. Our shoes were flimsy, and the roads were rough, and our feet ached from the very start. What was hardest to endure was the hunger. We would knock on the doors of shabby cottages and give them something from our bundles in exchange for food, which was usually a cup of boiled barley and rice. Undergoing such hardships, we walked and walked endlessly southward. The communists had plowed the fields and broken up the shoulders of the roads to make the journey even more difficult. Our feet sank into the mud as we walked through the fields, and we shivered all over with cold. Still, we walked on, continuing, looking only at the starlight. North Korean People's Army soldiers were blocking the 38th parallel, and they easily captured my mother, my grandmother, and me. They locked us up in a shed together with the other frightened people who had the same intention as us. The soldiers were rough with the men, but they did not treat the women and children harshly. One day, one of the adults asked me to take food to the soldiers standing watch. My heart trembled inside with the thought, but I forced a smile and handed the food to the soldiers. After I had done so several times, the soldiers' hearts softened. And one night, they set my family free. They instructed us to return to our hometown, and we walked out of their sight in that direction. And then, as we stood at the crossroads between night and death, night fell, and we waited. And heaven sent a young man to guide us on the path of life. Under the cover of darkness, we followed him across the 38th parallel. As we crossed, I was so happy that my mother greeted me. Hang on. As we crossed, I was so happy that I sang a song. I've lost the page. I just a couple of sentences I will read from memory. As we crossed the 38th parallel, I felt so much joy in my heart that I sang a South Korean song. And as we crossed singing this song, when in fact they should have been quiet, but mother was singing this song. And at that point, soldiers came out from the bushes with their guns pointed at them. But they realized that these were women and children crossing to the south, not soldiers from the north. And it was South Korean soldiers that were pointing their guns, and realized that it was innocent people.
And so they lowered their guns and embraced them and gave them money and helped them across the border to the south where they were safe. And they said, if we didn't hear this young girl singing, then surely we would have shot you, thinking that you were North Korean soldiers coming to attack. So this is an incredible story. What lessons can we learn from this? They could have been killed. They could have been sent back. They could have been locked up in that shed for months. They could have been sent back with a group of soldiers, but they were trusted by these soldiers to be of no risk. And they were also trusted by the South soldiers to be of no risk. And it was because of the heart and love and smile and sweet song in the heart of this young 6-year-old girl. In that moment, she wasn't a North Korean girl. She wasn't a South Korean girl. She wasn't even a Korean girl. She was the daughter of heaven. She was the daughter of our heavenly parent. So what can we learn from her at 6 years old? Actually, we can learn so much from this story. But something that stands out to me is that even in the midst of this great danger, under the watch of strong soldiers from the north and south, it is this little girl's heart of love and confidence and optimism that breaks through the darkness. And I believe that she wants us to have that same sweet song in our hearts and on our mouths, like the beautiful performances from Laos and Myanmar and Cambodia. Yeah, let's give them another round of applause. Yes. This kind of heart, this kind of love, this kind of sweet song and optimism. This is what she wants us to have right now. No matter the hardships that we are facing, heaven is trying to guide all of us in this way. Brothers, sisters, human history has been a fight for sovereignty. This is like children fighting over their parents' inheritance. Human history has been like lost children fighting over our parents' inheritance, our land, our money, our people. But what gives children the right to their inheritance? What gives children the right to their parents' inheritance? What is it? It is their lineage, isn't it? It is their lineage, our lineage. It is our connection in blood to our parents. Sure, it may be proven with some document, with our name, with our family name and some stamp. But more than this, it is our bloodline that gives us the right to the inheritance of our parents, our grandparents, and our ancestors. It is the fact that we are connected through blood. Well, humanity, True Mother is teaching us, okay, that humanity, we are the children of our heavenly parent. But we fell. We walked away from heaven. We came from heaven, but we can see that we have not created a heavenly environment. Anywhere. We broke this bond of heart. We broke the bond of blood. We broke the promise of love and blood by walking away from heaven
by walking away from our heavenly parent. This means we lost our inheritance, didn't we? We actually lost it. We lost our original lineage. We lost our claim to the lineage of heavenly parent. Simple. Can you claim it? Can the greatest leader in history claim it? Who can claim it? Can our government claim it? Can our kings and queens? Can our presidents and prime ministers? Can our military leaders? Can our soldiers? Can our politicians? Can our religious leaders even claim it? The lineage of heaven? I'm not talking about the words of heaven. I'm talking about the lineage. Who can claim it? We lost our lineage and lost our inheritance. What we really lost is our love. And in this sense, we lost our security. That is why we fight. Because we lost our claim on our inheritance, we lost our sense of security. Think about it. Sons and daughters who are proud of their parents and recognized by their parents, they do not have to be afraid. Children of filial piety do not have to be afraid of what to eat, of where to live. But we lost that from heaven. We cannot deny. We are separated in heart from our heavenly parent. But Mother Moon and her husband were born, listen to this carefully, they were born to bring true love back to the world. This is incredible. This wasn't decided by me. It wasn't even decided by them. It was decided by heaven. They were born to bring humanity back to our original heavenly value and purpose, to guide humanity back to our original relationship with heaven, which means our original relationship with our heavenly parent. And they have been conducting peace initiatives throughout hundreds of nations, throughout their entire lives, speaking, serving, sacrificing, teaching, and guiding. But most importantly, they are here to offer us rebirth through our original heavenly parents' bloodline through the marriage blessing. This is the truth. This is the truth, and this is the golden era and the golden time to proclaim it clearly. Those of you who know it and those of you who are hearing it for the first time, it doesn't matter. This is the reality that you were born to hear and you were born to participate in this time. Isn't that amazing? This is the true sovereignty that we've been longing for, that we've been searching for, fighting for, and praying for. Today, we are honoring Myanmar. Isn't that right? And Mother Moon wishes to send her love to all the Myanmar people. And she encourages you to guide your nation to realize its original heavenly beauty and ideals. It starts with each one of us, with each one of you. Today, those of you watching, I want to ask you, are you an owner of your love for Myanmar? Are you an owner of peace for Myanmar? If so, please make a donation now. Please offer some of the fruits of your labor, even though you may struggle yourself. But it is our willingness to live for one another, to give for one another, which is a characteristic of the original beauty and value of each one of you. If you find yourself reaching for your phone right now and pressing that link or texting that number, calling that number,
if you find yourself right now thinking, oh, I should give something, then you are listening to your original mind, your original heavenly parent, your original heavenly inheritance heart. Because if you offer generously, every penny that is given will be used to serve the local community in Myanmar. So please give generously right now. Those of you who do give will be invited to participate in a very, very special experience. You will be invited to participate in an Ambassadors for Peace seminar where you will learn the secret behind humanity's deepest questions. And these perspectives that you will hear will help you with your family. They will help you in your work, with your dreams. They will help you in serving your nation. Dear peace-loving people, thank you for participating today in this HJ Peace Festival. I pray for heaven's blessings for all of you, for your families, especially for Myanmar today, and for all of Asia. Jesu Dibande. Thank you very much. God bless you all. Thank you. ရိုက်တင်ပါတယ်ရှင်မြန်မာနိုင်ငံကိုတကယ်ပဲချစ်ပြီးတော့เนาะကျမတို့ကိုတကယ်ပဲလှပတဲ့သတင်းစကားတွေကိုဖြန့်ဝေပေးတဲ့ President ကလေးကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် Thank you, President Dangley, for your heartfelt and beautiful messages to Myanmar. ဒီသတင်းစကားတွေကတော့ကျမတို့ရဲ့ကြည့်ရှုသူတွေအားလုံးရဲ့နှလုံးသားမှာထင်ရှားရည်စင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်လိုအပ်နေတဲ့ညီကောင်မောင်မတွေကိုလည်းချစ်ချင်းမြတ်တာတွေနဲ့เนาะယူဆောင်ပေးနိုင်မဲ့ငင်းချမ်းရေးမိခင်တစ်ဖွဲ့ပြုလုပ်သွားဖို့ရတဲ့ကျမတို့ကိုတွန်းအားပေးသွားပါသေးတယ်ရှင် May your message touch the hearts of our people who are watching this program, and we encourage all of us to do like Mother of Peace, to bring love to our brothers and sisters who are in need. ကျမတို့လည်းမြန်မာနိုင်ငံကိုချစ်ပေးတဲ့ထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်အနာဂတ်မှာဖိတ်ခေါ်လို့ရမယ်ဆိုရင်ကျမတို့အနေနဲ့ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ရှင် Thank you for really loving Myanmar, really loving us. We hope that we'll have a chance to welcome you to our country in the future. မိတ်ဆွေညီကိုမောင်မများရှင်မြန်မာနိုင်ငံကိုကူညီလူတန်းဖို့လည်းမမေ့လိုက်ပါနဲ့ဦးနော် Brothers and sisters, please don't forget to send our donations to help Myanmar. ခုချိန်အစပြီးမြန်မာနိုင်ငံကိုလူတန်းလို့ရပါပြီရှင်လူတန်းဖို့ကိုတော့ဒီကနေပြီးတော့လူတန်းသွားလို့ရပါတယ်ရှင် Everyone support Myanmar now. Please send your donation here. ဟုတ်ကဲ့ပါအခုချိန်မှာတော့ကျမတို့ရဲ့ Cheers and Performance အချိန်ကိုရောက်ရှိလို့လာပါပြီကျမတို့နဲ့အတူတူအိမ်ကြီးချင်းအာရှနိုင်ငံကအိမ်ကြီးချင်းနိုင်ငံများမှာလည်းပဲမြန်မာနိုင်ငံကိုကူညီပေးဖို့ရအတူတူကပါဝင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင် Now it's the time for cheers and performance. All neighboring Asian families also want to offer their support to Myanmar. So please give a big hand to welcome Thailand. မိတော့ကြမှာလောင်ပေးလို့တန်တရားတွေများစွာကောင်းထဲမှာပြင်းနေရှုံးနေမှုတွေများစွာနှိမ့်ဆက်နေတောင်းကမိတော့ကြမှာလောင်ပေးလို့တန်တရားတွေများစွာကောင်းထဲမှာပြင်းနေBrothers and sisters, we know you have to go through a lot, but please don't give up. We love you, Myanmar. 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 Why the way my made college japa the later the chain I ma pian tabo no me ba ne da mi ya tai puebe Wow! Thank you
you very much for your wonderful cheers and performance. Please once again, let's give a big hand. ဖြစ်ပါတယ်အားလုံးလည်းဒီကထိုင်းနိုင်ငံမှာနေတာနေပါတယ်ဟာကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ 1 2 Thank you very much. Happy Sunday. Bye bye. Thank you. We love you all. Love Myanmar. Thank you. Thank you everyone. Thank you everybody. Thank you everyone. Mingalaba. Mingalaba. Chapa. Mingalaba. Nani, muôn lái. Myanmar relation. Muôn lái lơ. Mingalaba. Nice to see you all. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. 감사합니다. 고마워요. 감사합니다. Erusa. 고맙습니다. Maxi. Peace to Myanmar. Thank you, organizers. Great job. Namaste. Namaste from Nepal. Namaste. Long live Nepal Myanmar relations. India, Chhattisgarh state. Namaste. Yeah, namaste Nepal, India. Namaste Assam. Nepal. Nani? Mount Everest. Highest peak Thank of the you. world. ขอบคุณพี่น้องมากๆครับ ขอบคุณ Between พี่น้อง China ศูนย์เชียงใหม่นะครับวิดีโอ Arigatou Nepal, gozaimasu. independent country. Thank you so much for Please Levin visit Pasit Nepal. very hard work and Mr. Please Yuma visit Levin Nepal. Pasit son. Wow, We have very good relation with Myanmar also. our Very team good relation with leader. China, India, Korea, Japan. Thank you Nene, super professional MC Nene. Nice to see people. Nice to see people of Myanmar. Nice people. Very good people. Nepalese are there in Myanmar.